And what the Apostle Paul is saying, Y lo que está diciendo el apóstol Pablo, he says, because I love Jesus so much, como yo amo a Jesús tanto, I have become a fool for Christ. me he convertido un tonto para Cristo, un bobo para Cristo. Your opinion of me does not matter. Tu opinión sobre de mí no me importa. It's not about my reputation. No se trata de mi reputación. It's not about my No se accomplishments. trata de lo que he logrado. It's not about my success. No se trata de mi éxito. It's not about my money, No se trata de mi dinero, what I wear, lo que uso, what I do. lo que hago. My life is for Jesus. Mi vida es para Cristo. I live for Him alone. Yo vivo únicamente para And Él. everybody thought he was crazy. Y todos pensaron que estaba loco. Have you ever noticed that love makes you do crazy things? ¿Alguna vez han notado que el amor hace que hagan cosas locas? Love makes you come to a place like this today for Jesus. El amor hace que ustedes vengan a un lugar como este el día de hoy para Jesús. Love makes you do things that makes no sense to anybody else. El amor hace que tú hagas cosas que no tienen sentido para otras personas. I told you about my wife, Stephanie. Les dije de mi esposa, Stephanie. She's from the Philippines. Her mother's from the Philippines. Su madre es de las Filipinas. So she was 5 foot tall. Entonces ella medía, ay, perdonen, pero 5 pies de altura. When we- Chaparrita. When we met in college. Cuando nos conocimos en la universidad. And she was beautiful. Y ella estaba hermosa. But she didn't think I was handsome. Pero ella no pensó lo mismo de mí. And we had a class together. Pero teníamos una clase juntos. Both my parents are deaf, Ambos de mis padres son sordomudos, so they speak with their hands. así que hablan con lenguaje de señas. My father just died a few months ago. Mi padre acaba de morir hace unos meses And my mother just died 2 years ago. y mi madre falleció hace 2 años. Both of my parents are handicapped. Ambos de mis padres tenían esta discapacidad. My mother had cerebral palsy. Mi madre tenía cerebral palsy, perdonen, una enfermedad cerebral. She could not walk. No podía caminar, Her body was crippled. estaba en una silla de ruedas. So I was telling my testimony about my mom and dad. Entonces le estaba contando a mi esposa el testimonio de mi madre y mi padre. And Stephanie, my wife, at that time heard my testimony. Y Stephanie entonces escuchó este testimonio. She always wanted to learn sign language. Siempre quería aprender lenguaje de señas. So we met. Así que nos reunimos después. As soon as I met her, I knew she was to be my wife. En cuanto la conocí, sabía que iba a ser mi esposa. But she did not think the same thing about me. Pero ella no sabía lo mismo. Now, this was before cell phones. Ahora, esto era antes de que existían los celulares. And when you go to a college in the United Y States, cuando ibas a una universidad en Estados Unidos, there's a telephone in the room. hay un teléfono en cada cuarto And you could just call another room. y simplemente podías llamar a otro cuarto. At 2 o'clock in the morning, I called her room. A las 2 de la mañana llamé a su cuarto. We're just friends. Solo somos amigos. I had memorized the song Me memoricé una canción from a band called Jeff Moore in the Distance. de una banda gringa. Yeah, yes, it's okay. Jeff Moore in the Distance. It was a very popular wedding song at the time. Era una canción muy popular para poner en las bodas de aquel entonces. You have to understand I cannot sing. Tienen que entender ahora que yo no sé cantar, I had memorized this song pero me memoricé esta canción with my Walkman, con mi Walkman, headphones, mis audífonos memorize it on a cassette tape. y memorizándolo diario con ese cassette. At 2 a.m., A las 2 de la mañana I called her room. llamo a su cuarto. We're just friends. Solo somos amigos. She answers with a very sleepy or groggy voice. Contesta así entre dormida. Hello, Hola. this is Ed from speech class. Dije, este es Ed de la clase de oratoria. She goes, are you okay? Y me dice, ¿estás bien? I said, I want to sing you something. Y le digo, te quiero cantar algo. And for 6 minutes, I sang on the telephone, Y por 6 minutos estaba cantándole por teléfono, underneath the covers, debajo de las cobijas, in my dorm room. en mi cuarto de universidad. I had 3 roommates, Tenía 3 compañeros de cuarto. senior body class president, El presidente de la clase de graduación, the most popular person on my campus, el hombre más popular en el campus, 2 basketball players on my team, 2 compañeros de mi equipo de básquetbol. one 7 foot tall, Uno medía 2 metros de altura the other 6 foot 8. y el otro un poquito menos. I'm underneath the cover so they don't hear me, Yo allí debajo de las cobijas para que no me oigan, singing but whispering. cantando pero así como que susurrado. At the end of the 6 minutes, Al final de los 6 minutos,
I said 3 words that I probably should not have said. Dije 3 palabras que probablemente no debí de haber dicho. To Stephanie, A Stephanie, I love you. te amo. 2 palabras. She hung up on me. Y me cuelga. When I pulled back the covers, Cuando me quito las cobijas, all 3 of my roommates mis 3 compañeros de cuarto were listening the entire time. estaban escuchando todo. They said, "What was that?" Y me dijeron, ¿qué fue eso? I said, "I love this girl, Les dije, amo a esta chica and I'm going to marry that y girl." me voy a casar con ella. And the president of the school, of the student body, Y entonces mi compañero, el que era presidente de su clase de graduación, said, "You won't marry her after singing that song." me dijo, ¿no te vas a casar con ella después de haberle cantado esa canción? And we became boyfriend and girlfriend Pero nos hicimos novios after that. después de eso. And we got married 4 years later. Y nos casamos 4 años después. And at our wedding, she sang it back to me. Y en nuestra boda, ella me cantó la canción. And we've been married 24 years. Y llevamos 24 años casados juntos. 24 years. I tell you that story because love makes you do crazy things. Les digo esta historia porque el amor hace que hagas cosas locas. Love makes you say, "I don't care what anybody thinks." El amor te hace decir, no me importa lo que dicen los demás. You could call me a fool for singing to her, Me podrías llamar un bobo por haberle cantado, but I knew I was going to marry her. pero yo sabía que me iba a casar con ella. The Apostle Paul says, "You could call me a fool. El apóstol Pablo dice, me pueden llamar un bobo si quieren. You could say I'm crazy, Pueden decir que estoy loco, but I love Jesus. pero yo amo a Jesús. And I'm not ashamed of him. Y a mí no me da pena de él. And one day I'll see him face to face." Y un día lo voy a ver cara a cara. The Apostle Paul said it was worth it. El apóstol Pablo dijo, valió la pena. So let your family say whatever they want to say about you. Entonces que sus familias digan lo que quieran de ustedes. Let your friends say whatever they want to say Que sus about you. amigos digan lo que quieran. Your coworkers, they could say anything they want to say about Sus you. compañeros de trabajo también lo que quieran decir. But let your love for Jesus Pero dejen que su amor por Jesús be the most important thing in your life. sea lo más importante en sus vidas.